Panangal-pangal daw manen kakabsat tati si daet nay. Oh. Oh. Makan tayo. Oh, dakkel. Lupot ti baboy. Hindi makam. Ah. Ayan, tamal daw tayo. Nhắm. Cái gì mà sớm nó cảm giác. Tapos sabaw. Nilagang baboy. Keon, man tayon. Pangal daw men. May sabay ito umigop. Sa sabaw. Gimasam. Ah. Talaga yung tabanan. Nagimas ng taba. Nakagigop ti sabaw. Tapos doon yung kalamis. Ti tiyempo. Agigot ka ti ado nga sabaw. Mangkat ti ado ngin napoy. Ken ado nga si daan. Tatno alis to ti apit ti biyag. Mangkat ti ado nga taba. Matindog ti biyang.